click that red subscribe button and that notification bell. Subscribing is free. It's free. I pay this house 1 million naira now. I pay the agency guy, the agent guy, 100,000 naira. This one I don't understand. This one wey now. This is not duplex. See, this house normally na duplex. Eh? For daytime, the house dey come down. Chai! For night, e dey come up. You understand? Like, if you go inside now, the room dey expand. See, na house wey I know, I be caretaker. The thing be say this house na upstairs. Ask our neighbors now. For night, their house dey go up. Like two rooms now go come up, two rooms go come down. Na so the house be. Na the nature of the house. The house na ghost house. No be ghost house. See, Owa. The man wey come here before you come now, eh? Him pack last year, he go Germany. He enjoy the house. Na upstairs. This toilet wey dey here now, for night na e be two. One go come here, one go come here. Yeah, this house na ghost house o. Me, I don dey go. Guy, make I avoid you. I dey tell you say this house na upstairs. Na because say the weather still dey bright, na why e dey small. By 7 o'clock now, e go go high. E go get height. Two rooms go come up, two rooms go dey down. Chai! Avoid me, guy, no ready. Stay again. Avoid me, guy. Owa. Click that red subscribe button and that notification bell. Subscribing is free. It's free.